Rwagasore yari yarabivuze ati ahatari ubutegetsi nyabwo ntihagira iteka nitekane. Natwebwe twaragiye muri ivyo bibazo kubera hari abantu bakamishije ahatagira ubutegetsi ari ubutegetsi butari ubutegetsi nyabwo bugoyagoya hari hababikamisha kuko nabaca bigira abategetsi. Ngira ngo mwarabonye nk'ico gihe uko twariko turatsimbataza ubutegetsi bw'igihugu hariho nkabigira ngo natwe turi ubutegetsi. Ngira ngo mwarumva mu gifaransa bavuga ngo nous sommes quatrième pouvoir. Kandi tuzi yuko ubutegetsi bw'igihugu bugabuyemwo ubutegetsi butatu: inama nshinga amateka, urwego rw'ubutungane be n'urwego nshingwa bikorwa rwa leta. Mugabo hari abandi bigira yuko ari ubutegetsi. Ico gihe abo bategerezwa nabo nyene kudadaza bikanka. Ni hajya rero mwabona umenga leta iri kwiranyinyana nabo bavuga ngo namashira hamwe yabigenga tukama umenga nukunyinyana. Ariko navyo nyene naho hari habadadaza yego nivyo barashitse no rwego rukomeye gushaka gutembagaza ubutegetsi mu 2015. Ariko mwarabonye ko binanirana kubera inzego z'umutekano zamaze kwiyubaka n'abarundi bamaze kwiyunga basanzwe barasubije hamwe ubu barabana nk'abarundi. Ije turaje bataye kwa amazi. Ariko mwarabonye yuko tugira ibiganiro hagati y'abarundi twebwe nyene. Murabona yuko hariho n'abantu bavuga ngo nivyo biganiro ntibabikeneye mu gihugu nibibere hanze mukamenga abarundi bari hanze. Bijya vyose kwari kudadaza kugira ngo ntidushike ku butegetsi nyabwo bw'igihugu. Ico gihe harabaye ibiganiro hagati y'abarundi dukuramwe ibintu bibiri bikomeye cyane. Ibwirizwa shingiro ubwa mbere ritegekanya ingene ubutegetsi bw'igihugu butunganywa n'ingene burongora igihugu. Hanyuma habava mu kindi umugambi w'iterambere rusangi. Mwarabonye ko plan national de développement ariho naho nyene yaciye iva mu kubera ivyiyumviro vyavuye mu barundi. Mu 2020 rero twaragize amatora. Turatora abaserukira za nzego zamaze gushirwaho n'amategeko. Novuga yuko twari twinjiye neza na neza mu kiringo c'intwaro ico bavuga igihugu gishingiye ku mategeko état de droit. Ico gihe rero ubuhaje abashira mu ngiro ivyo amategeko avuga arizo nzego rero zatowe n'abenegihugu.